Dans mon rêve, une bête de foire inconsolable gueule à tue-tête des paroles insupportables. Des enfants se moquent de lui, mais qui sait s'il n'en a pas lui aussi. De l'alcool dans les rides, de la cendre dans les veines, plus personne ne l'attend. Son monde l'a oublié. Alors il chante pour boire le temps et ses regrets. En s'en allant, il met un terme à mon coma olympique. Une douche me réveille d'un brouillard chaotique. Et devant la glace, je me coiffe de honte avec toute la coquetterie du monde avant d'aller faire ma ronde. Il est temps de marcher pour rêver ses pas, marcher pour fuir une ombre que l'on n'aime pas. Ne jamais casser la mélodie de nos pieds veineux sur le tambour des villes. Marcher, le cerveau et les mollets enflés à bloc, pour ne plus sentir ses membres et son piteux état. Vider son compte en manque pour des bières qui nous mettent le moral à l'envers. Boire pour s'abîmer le portrait, pour panser nos plaies l'espace d'une nuit noire, histoire de ne plus penser le samedi soir. Marcher en plein cafard jusqu'à ce que les heures changent de couleur. Et quand l'horloge filante annonce le calme du trottoir, tu me convoques du regard. Je m'invite et puis on part. La chair à l'abandon, la libido à fleur de peau. Dans les ruelles, je t'emboîte les jambes pas après pas. Dans la cage d'escalier, je t'emboîte les fesses marche après marche. À la lumière, je découvre ton sombre visage, plutôt triste pour une fille de joie. Ce soir, je prends mon pied avec ta main, mais sache que ton instrument de travail n'est pas plus souillé que mon corps tout mouillé. Alors décrispe tes lèvres et embrasse-moi. Embrasse-moi comme la femme que tu as été, celle que tu resteras une courte éternité.